кхоисс тӀеоьцу ламан пхьенашкахь хир бу вайн болх аьлча. Цхьа башха хьовро хьийза цигахь, мел хьоькхучу маьхашца хьалхе къуьйсуш. И доцург а, цигарчу нахалахь бисна гӀиллакх-оьздангаллин хӀоттам. Хаддаза вай хӀунда дуьйцу, вешан къомалахь долчуьнца дожаделла хила деза вай бохуш? И дийцаре ца даро а сингаттам барана кхоьрийла ду-кх. Денна карарчу хьелаша вай къоман мел доцург делларо а, ша волчера а вохаво, хьанна тӀетевжар ву а ца хууш. Вайл хьалха баьхначийн дахар дийцича мукъане а хийла хир яцара техьа бохург ду лоьхург. Со жима волчу хенахь кегий берашна шайн болх бар бан безаш. ТӀаккха Ӏуьйранна 13-на нагахь санна уьш йол хьакха боьлхуш хилла, цаьрца йол хьакха ваха везара хьо, асар боьлхуш белахь, цаьрца асар ваха везара хьо. ТӀаккха хьо Ӏуьйре, хьо гӀаттар варий, вацарий ца бохуш, хьала а гӀатта вай дӀавигара. ТӀаккха хӀинцале санна дацара хӀетахь хӀума. ТӀаккха асар а вахана, цаьрца сарца болх бина цӀа ван везара хьо. Къинхьегамехь дуьйна кхин а вора, цхьаьлла цхьамма цара аьллачунна дуьхьало йойла дацара хӀетахь. Цара аьлларг дан дезаш хилара. ТӀаккха оцу ахь дечу балхе терра дуьйна хьанал рицкъ а хилара хьуна. ТӀаккха дуьйна оцу рицкъийца дуьйна цхьа а юкъийна хьарам хӀума доцуш хьанал рицкъийца кхиара. Берашка шайн ханна болх байтора. Кегий бара але биц ца битара бийшина. Улле бохий кхатӀ бигара. Агаршца берш бахара, зударий кхатӀ болхара. ТӀаккха зама хӀетахьлериг хала яра, хӀинца атта карийна хӀара нахана вай берашна. ТӀаккха иштта дуьйна хало йина хьалха. Хала хан яра, асаршка лела везара хьо, мангал хӀоьттуш хилча, мангал дуьйна хьан хӀинца со кхиъчул тӀаьхьа мангал хьокхуш белхаш бора вовшийн. ТӀаккха и белхаш бечу хенахь баккхий нах ара а бовлий, охьаховий цхьаъ хилара, мангал тусуш хилара. И мангал цуьнан арт белла тӀе а ваде, цуьнга мангал тусийтора. И мангал туьйсучи хьакха атта хилара кхин. ТӀаьхьа нисбеш, оцу мангал нисбеш шена, сибаташ дара оцунна дуьйна нисбан безаш тӀаьхьа. И нисбелла хилча, бухахь атта хилара мангал хьакха. Иштта дуьйна, царна улле а девлла, такхор беш, Ӏуьйранна такхор бан ваха везара хьо, малх кхетале такхор бина вала везара, тхи диллина долуш, и тӀе долуш, тӀуьна йолуш дуьйна дӀаэца езара йол. Иштта хилча атта хилара эца якъаелле. ХӀинца бийшина ца битара бераш, болх байтора. Цара аьлларг дан гӀерташ, царна улле а долий, къахьегара массара. Вай хьалхалерчу хӀуманах дийцича, уьш теша а ца теша, кхета а ца кхета вай хьалхалера хӀуманаш. Вай муха къахьегна, цайн наноша хӀун дина, церан наной балха а боьлхий, Ӏуьйранна кхатӀа а боьлхий, йол а оьций, асар а доккхий, цӀа а богӀий, геннара, хӀинца чӀочу долу хи дуьйна геннара хиш кхоьхьуш венарш чохь. Оцунна юа хӀума а йой, бежан а узий, и шен доьзал буза а бой, буьйсанна дӀабийшаш бора цара. ХӀинца санна атто яцара оцу берашна. ТӀаккха цӀена кхабара оцу долуш бераш, и дагадогӀу суна. Хи генара дан дезаш дара юьртара. Цхьаъ, охьачо вайн цхьаъ-шиъ бен хи долу ной дацара, оцу хи тӀе ваха везаш бара, и зударий баха безаш везаш а йина. И массо а хӀума дан ларо безаш бара шайн гӀуллакх дан. Юьртбахаман хьелашца бохкучеран хьалха заманчохь самукъане олуш къинхьегаман эшарш яра. Масала, таханлерчу дийне кхаьчна ю мангал эшар. Мангал ира-тур хилий, бечу сиха цесталахь. Мангал хьакха атта ду, алсам докъар кечдийр ду. Цест-цеста бецаш сиха, мангал хьакха кӀад ца луш. Мангал-мангал арт ма лолахь, алсам докъар кечделахь. Йовха хиларх, догӀа дарах, мехаш хьийзарх ламан дахар шен рожа йохош дац. БугӀарара дӀа чӀинах гӀаш туькана йоьду Лайла, чохь сурсатий оьшийла хилча. И бу мел лахара йиъ-пхиъ чаккхарма некъ. Кху агӀорхьа машена кхетийла ю аьлча, харц хир ву. Ша бугӀарахь Ӏаш ворхӀ-бархӀ бен доьзал ца хилча, машена къоьлла ша йокъана хӀоьттича догӀана санна ю кхузахь. Цхьа доккха ирс ду юьртара бахам. Дан дезаш дукха ду, нах санна даха. Нуй хьаькхна ков-кертахь цӀано а йина, етт эсий беданахь паргӀат а дина. Башхаллаш дукха ю кхузарчу бахаман. Цхьа ирс ду церан Нохчийчохь бахар. Ломахь а, гӀалахь а лардеш вай гӀиллакх дӀатесна вайнаха, и цкъа а ца хилла. Сарралц дичи а, кхача ца лучу гӀуллакхашна юкъе боьлла бохкучу юьртара бахархошна мукъа хан яц. Лам чохь массанхьа а шец ялийна газ. Аьхкано дечиг даккха деза, юха кхало буха дос хьаладотта. Шен ширачу кепехь ма-хиллара раж дӀаяхьаро бӀобулийта кхаьрга, Ӏа довха хир аьлла. ХӀокху лаьмнашкахь Ӏе хала ду, кхузахь хала далахь, хӀокху ламан хазалла юй, оцу хазалло кхузара Ӏаш долу хало тхуна хаа ца ло. Тахана дечка а да дезаш ду кхузахь, бежанаш, йол ша хьакха езаш ю, мангал хьокхуш олу-кх вай. Тахана и ша йолу халош, лаьмнийн хазал хьуна хьагуш, и хало йицло тхуна, бакъдерг дийцича. Тахана цӀенош ду ас кхузахь деш. Чекхдовлуш ду уьш. Дала мукъалахь кху шарахь хьалавена Ӏен дагахь а ву. ТӀаккха школа а ю кхузахь. Нах каждый шарахь хьалабохуш бу Ӏен. ТӀаккха хӀокху лаьмнийн хазалан массарна а шен дай баьхна латта долу дела, еза кхоьллина ю, хаза меттиг ю. Кхуза Ӏар тхуна цхьа а хала ца хета, кхечарна иштта цхьа шу муха Ӏатехь аьлла хета. Тахана тхуна чӀогӀа хаза хеташ, хаза меттиг ю кхара. Со жима волуш дуьйна дӀа кхузахь Ӏийна ву, хӀокху лаьмнаш тӀехула, милла лам тӀехула хьала волавелча, тахана чӀогӀа самукъа а долу, хаза лаьмнаш а ду, тахана цхьацца долу бераш ловзуш лелаш игрушкашах царах эр ду-кх вай. Тхан жимал а лаьмнаш тӀехула волавелла лелаш, хьай волалуш иштта дӀаяьлла ю кхузахь. ГӀалахь со Ӏелур а вацара, хӀинца кхузахь. Эр суна гӀалахь чол дуккха а гӀолехь хета, кхузий Ӏа аттох хета гӀалахь чол. Может быть, Ишинан хиг ву, может быть, хьо Цоьллан хиг ю, но Аьхкано хьекхех карал совнах дӀайийнарг экхано хӀаллакъеш, ваха хала ду ламчахь. Хеш хьуьш тӀехула лела хьакхарчий, черчий а, зӀакардаьхне кхиъ ца дуьту чагӀалкхаш, цхьогалша а, жаш тӀелатар до берзалоша. Хене вала а, ламарочун юкъайихкина керта хьегарал совнах и хьегнарг ларош яккха еза алсам хан. Кху шарахь хӀоьттинчу йоӀано ялта ца кхиийтина. Арен тӀехь санна хаьснаш хи тохарехьа паргӀато яц лам чохь бехачийн. Шайна мала хи даа а, Ӏинчу бисбийш бу уьш. Дала дуьнен чу кхоьллина адам шен хене дала рицкъах бахьана дуьтуш ду. Ткъа и рицкъа халонах ца къаьхкаш, хьанал хьоьгуш доккхуш хилча дог ма ира хуьлу. Вай дайша шаьш баьхначу заманахь иштта лохуш хилла шайн доьзал хене баккхадерг. Латта лелош, ялта кхиош, даьхни кхобуш, царех пайда а оьцуш. И къахьегаран дакъа доьзалехь массарна а шен хене хьаьжжина кхочуш хилла, цхьа а мукъа ца вуьтуш. Карарчу хенахь хенан хӀоттаме хьаьжжина аттаче даьлла рицкъ даккхаран хьелаш. Амма цу аттонна тӀе а тевжина ца Ӏаш, вай дайша ма-хьеггара хьанал а хьоьгуш, шен доьзална, шайн гергарчарна пайдехь хилла схьайогӀуш ю Сайдуллаева Лайла. Юстуш кхобий ахьа уьш? Кхоба. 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 Дера кхоба. Цо уьш юсту войла ю? Дала мукъалахь. Дала со эцу хене яккха. Сайн ницкъалахь, могушаллалахь ойла ма ю сан. Нанас лелош дагадогӀий? Дера догӀий, дера догӀу. Нанас лелош, тхан марнанас лелош. Со цӀахь йолуш лелийна, хьайчу хӀокхахь тхан марнанас лелийна. Иштта тхан марнанас сар де, и де, важа де бохуш. Хьо цӀахь дукха Ӏамал ца Ӏа. Иштта суна чӀогӀа дика яра тхан марнана. ХӀо эвлахь хаьттичий, хьаьнга хаьттичий, марда чӀогӀа дика стаг вара тхан. Цара иштта кога хӀоттийна-кх со, хьуна бакъдерг алахь. Ца хаьа, олийла а дац хӀинца, хӀозамалахь-м. ХӀинца-м хьалха санна а дац, бакъдерг аьлча. Кхаа хӀума яц кхин вайн хьалха санна. Юьттург яц, хӀинца стиральныш ю хьуна, пылесосаш ю хьуна, мойканаш ю хьуна, доцуш хӀума дан а дац. Иштта цхьа Дала догӀа догӀийтинарг лелор ду-кх массара а. Сайна Дала делларг лелош хьайогӀуш ю-кх со. ХӀинца хьайн самукъа долий хьан уьш лелош? ЧӀогӀа самукъа долу. Делахь долу. Самукъа ца далахьара суна уьш вовшах тетталур дацара. Самукъа а долу, хаза а хета суна. ГӀо до суна хӀокхара. Алла тӀаьхьа массо а ма оьшург вахь юьллу. Ас сайн ницкъ кхоччург леладо, со ца ларийча хӀокхара гӀо до, цӀера яьлчий хӀокхара вовшах детта иштта. Суна хӀинца иштта дахийтина цара хӀума юучунна сан чӀогӀа самукъа долу царах. Суна бежана цкъа а вон ца хетта, деза а деза, еллалц кхаба ойла ю-кх лела мел ло. Сингаттам дӀахьо аьлла хетий? Дела дӀахьо-кх. Уьш деба мел дийбе хьан самукъа долу-кх. Хьуна уьш дӀа а ца дахало, хьан самукъа долу-кх царах. Юьртарчу цхьана эшшаре дӀадоьдуш тийначу дахарх дагалецамаш буьсу. Цигахь ваха хала хета, амма гича самукъа долу. Ден бен ца хилахь а, воза лаьа къинхьегаман гурашка. Маза буса лаьа гергарлонийн уьйрашца юха еза шен бералла. И берриге а безам шен байташца исбаьхьа балхабо Джабиев Хьусен. ХӀора дош дагах кхета, лазам цхьаьна бохуш хилча. Веха со хӀора де диканца луьттуш, дахаран ойланаш махках хӀуьттуш, даймехкан сирла сурт бӀаьргашца хӀуьттуш, малхаца Ӏуьйренан зӀаьнаршца гӀуьттуш. Мала волуш кхоллам са безам соьга, гамо я Ӏаьржа хьагӀ нахера эца, тешнабехк бан дагахь кховдадахь куьйгаш, уьш соьца юьсийла даим хебаш. Зуламна хьажош ас сайн бӀаьргаш деллахь, уьш бӀаьрзе дуьсийла балийна делха, когаш сан ловзаршкахь идийнарш хелха, ницкъ еш буьсийла харцонна тийсахь. Даймехкан диканна дог тӀома дуьйлуш, хьан лазам бӀаьрхишна сайн мара къуьйлуш. Биъна цхьа дуй буса махкана ваца, нийсонна кховдийна куьг онда лаца. ХӀай шера даймехкан йист йоцу ареш, бохьлехка исбаьхьа Кавказ лаьмнаш, шовданаш карзахе баьццара хьаннаш, нана мохк ца безнехь оьгӀазло йийлаш. Къонаша даг сан чӀагӀъелла ойла, хаьржинчу некъаца и хер ма лойла. Харцонна Ӏехалахь хеназа лойла, йисина лар йоцуш кхоаза войла. Фамилия Казаев. Всё, может быть, ахь и ишинан хиг ву, может быть, хьо цоьллан хиг ю.